Hello web song bahai tong bai sukha khe norok jotno kaham na tong bai na hwnei gyasu salni yaglo norok na hani helam chukani tirprani live bung bai YouTube channel o so tini sung sawi manlainai kok brok de eba kok brok sal tangi palaijak bufrun chimi palaijak te taklai bai besek bar palaijak sung abrok totally o video ni bisingtui sawi manlainai so tabsu jora norok ani channel no subscribe khe khungkai channel no subscribe khe channel bai godalei tongdi obo kahai kwbangma information eba explain video eba historical video rok nugui mane eba siwi manani te nge bisi kok siwi sing video digi thanglainai so kok brok sal tangi palaijak kok brok sal palaijak mani bisi wngkha 1979 19 January bisiwa puila kok brok sal palaijago tangi o dino kok brok sal palaijak hangkai 17 tarik January ni salo Tripurani assembly o gosiwi naharjaka je kok borok kok no tipra sarang ni kok eba hapang ni kok nei gosiwi naharo aboni ulo 19 tarik January 1979 bisiwo kok borok kok no officially babe nongkhormani bagui jeng o 19 tarik January no kok borok de eba kok borok sal ngei palalai phayo taklai bai phil broi si char haikaba 48 tomo palaijangna thangui tongo bwskangni 19 tarik January o khoboi ngangke khakayo onnorok kok borok kok bufrun simi palaijak sawi mangkhana hnei geseng tabuk sawi malanya je kok borok de haikaba kok borok sal palai nani karon tamo tangui palai eba palai mani bisingtui adino tam khlaijak jeng aborok sawi manlainai ngike adino jeng tangui kok borok de palai furu jeng tam khailai hingkai tam khaingke az furu chini cultural haikaba chini siri sitini hukumu mukumu rukjak kanmung sumung kanui rwchabmung rwchablaio mwsamung mwsalaio romdi hojagri dance mamita dance lebang dance abo kahai rok kwbangma mwsamung rok mwsao tei abo kahai jeng kwbangma rally rok khlailaimani nukjago chini thangnai 2021 BC rogo norok nugui mankhana kwbangma chini rungsrungnai rok lama ongkhore rally khai karon tamba kok brok de eba kok brok salga kaisa chini bagai tongthotok sal chini kok brok kok no hapang bai gosiwi nahajak mani sal hnei jeng 19 tarik January no kok brok de haikaba kok brok sal hnei palaio a jora rogo jeng chini cultural chini hukumu mukumu abo kahai rok no phunukmani kaisa jora rijakmani sal hnei mano nge kok brok de tangi palaijak khakai nor jotno kaham keno bujiwi mangkhana hnei so tabsuk jora norok o channel no subscribe khe channel no subscribe khai tamni bai obai kwbangma information video short ni bisingtui haikaba jora kom ni bisingtui norok sawi manani tui so pulan simi paithak jora nai tongma bagai belai khe hambai thanks for watching।